Ҳдырраҭара сасыс даҭоуп, Аԥсуа ҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩы Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, иҭабуп ҳаиҿцәажәарахь шәахьаҳзааиз. Сызҵаарахь сиасуа исҳәар сҭахуп, шәбиографиа санахәаԥшуаз, убри алкаа ҟасҵеит, шәызнысыз амҩа ауадаҩрагьы шацыз, аха ахьӡ-аԥшагьы шавагылоу. Иҟоуп ара анаука аганахь акыр аџьабаа ахьыҟашәҵаз. Аха ауаҩы иԥсҭазаара хьынтә иалаго ихәыҷра шықәсқәа рҟынтәи ауп. Абырҭ зегьы иара ирыцкуп. Ҳалагап раԥхьаӡа шәхәыҷра шықәсқәа рыла, шәахьиз, шәахьааӡаз. Зҵаара аҭак, аҟаҵара салагаанӡа исҭахуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәарц, сызгәалашәаз, ҳтелекомпаниа Абаза, Руслан Кан-иԥа иахагылоу, бара ҳаҭыр зқәаҳҵо даара сахьышәгәалашәаз, шәхаџьабаа ахьшәырбо ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Егьырахь, ихәыҷымкәа идухахьеит анҳәо аԥсуаа. Нас ихәыҷра уи ухамышҭуа аамҭақәа ируакуп. Исхысҳәаауа, саргьы сиит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Саниз ақыҭа иаҵанакуан ҳара ҳҳабла, аха нас иаарласны ақалақь ахь ииасит. 1946 шықәса рзы аибашьра ашьҭахь. Саб аибашьра даҟан, абри Аԥсынтәи аибашьра далахәын, танкистын. Уа ишыҟаз аибашьра дуӡӡа иалагеит, уантәи анемеццәа рахь ахырхарҭа ар ҿылырхеит. Аԥхьатәи амзқәа абас хымз-ԥшьымз ҵхьан еибашьра иалагеижьҭеи, атанкқәа, анемеццәа ртанкқәеи ҳтәқәеи еиҿаҳан, аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит. Ажәакала, сала исҳәом, иара иԥсы еиқәхеит, иҩызцәагьы рыԥсы еиқәирхеит. Иара ихҳәааны, иара ус иеибашьуаз иҳәо акәзар, иҭахаз фашистцәагьы даара ирацәоуп аиҿахысраҿы. Изхысҳәаауа, иаргьы ахәырӷәӷәа иоун, Ленинград усҟан аблокада шьҭаҭракхьан, убра дышьҭан агоспиталь аҿы. Ажәакала, 45 шықәса рзыҳәан даурышьҭит аҩныҟа. Ашкол аҿы аусура далагеит Тҟәарчал. Убра сан аҵара лҵон, иреиҵаз акырӡа деиҳабын. Лара лаб аибашьра даҟан, дыхнымҳәӡеит, дахьыҟоу уажәыгьы ҳаздырӡом. Лан ишхәыҷқәаз, сан лаҳәшьеи лареи ахәыҷқәаз, ран дыԥсит, ран ԥсы лааӡон. Ашколгьы инҭазгьы зызаҵәык ала лакәын иааӡоз. Изхысҳәаауа, уигьы дахәаԥшызар акәхап, ажәакала, еибагеит, 46 шықәса рзыҳәан са сиит. Аԥхьа. Изхысҳәаауа, ан цәгьа, ан иԥшӡам, ан дыҟоуп ҳәа саҳаӡам, абгьы убыс, аха са деилыскаауа саналага аҩны, даара са стәала сгәы лызҭан, лықәра уажәоуп уи санхәыцуа, аха усҟан салахәыцуаз, анҵас, аҩнаҭа аиҿкааҩ дҳацо, саб дивагыланы анхара иалагеит, хазы ицеит. Ажәакала, усгьы аибашьра ашьҭахь аамҭақәа даара ибааԥсын, имариаӡамызт. Ашкол ахь сцеит, 18 шықәса хыҵуан, ашкол даара ихаран. Аԥсуа школ Тҟәарчал ҵаҟа, регресс ҳәа иахьашьҭоу, убра араион акәын иахьааз. Ажәакала, исылшоз ала аҵара сҵон ԥшьба-хәба рҟынӡа, абра сӷьазӷьазуа аҭӡамц сахьакыдын. Абри ахәбатәи акласс инаркны, ҳан аҩны, сан лаҳәшьцәагьы ачамгәыра дырҳәон, апандура, агитара, сабгьы ашәа цәгьамкәа иҳәон, усҟантәи аамҭазы ателехәаԥшра ыҟамызт, ҽакы ыҟамызт, ҳаҩны иаауан ҳгәылацәа, ҳауацәа, ҳнхацәа, аха аҵх ргон, ҳдыркәашон ахәыҷқәа, егьи зҳәаз еиԥш, ажәакала, са сышьҭахь ҽа хәҩык иит, фҩык ҳаан аҩнаҭаҿы, аха ус иҟалеит, абри актәи ашкол ахь сымныҟәози сынхәыҷыз, 10 рахь ҳанца, усҟан 11 класс акәын иааз. Актәи ашкол аҿы 10-тәи, 11-тәи класс адыркит. Ахәыҷқәа азхаӡомызт азыҳәан, уа иаԥсыуа ақырҭуа школ иаат. Абри ҳа ҳакласс ииаргеит убрахь. Актәи ашкол ахь. Актәи акласс убрахь сцеит, сагьалгеит абри ашкол аҿы, 8 шықәса ари ахәбатәи ашкол аҿы ҳаан, ажәакала. Нас абри шәпрофессиа анбалышәхи? Убрахь анаука аҭҵаарадыррақәа рахь шәанбацоит ҳәа шәхы ианбааи? Ишәаҳәон, икәашон, изысҳәаз абриоуп. Саргьы хәыҷык сзыркәашон, ишаабац ахәыҷқәа дыркәашон, егьи, аха ашкол аҿы ансамбль ҳаман, ашкол ансамбль, Заира Мқәаб ҳәа абра актрисас иҳамаз, абри ашәа лҳәон, егьи напхгаҩыс даан, ларгьы аҵара лҵон, 8 рҿы дтәан, 10 рҿы. Оо, Лакоба, ҳашәа зганы ашәа анырҳәалак, сдәықәырҵон акәашара. Ианкылатәымзи, ама ианныркылоз сақәшәаӡомызт. Сақәшәаӡомызт. Ажәакала, лгәы ҩынтә-хынтә ашәа анылҳәалак, уара дзакә хәыҷы бзиоузеи, алымҳа имам мамзар ҳәа. Алаф сылылхуан. Аха ара изықәшәахо уи ашьҭахь ансамбль аҿы, адуцәа рҿы, абрахь асцена сықәырҵон, сдрыкәашон, егьиуан. Абри адворец культуры аҿы, ажәҩан иахьӡузеи, аҩҭкружок дуӡӡа иҿкааны иҟан, уи шамахамзар Аҟәагьы иҟамзар ҟаларын, уаа 100-ҩык аҟара алан, Тҟәарчал Иркьыц ҳәа ауаа анаҟа азоуп. Уа далан Иура Џьынџьал, Ермолаи Џьынџьал, Боча Џьынџьал, Гьаргь Нарасқәа, Сабақьиаԥҳа, ажәакала, ирацәаҩны, ажәеинраалақәа зуаз зегьы саргьы убасҟан жәеинраала хәыҷқәак зыҩуан. Жәеинраала хәыҷқәак саргьы зыҩуан, абри афбатәи, абжьбатәи санҭаз, Дырмит Гәлиа уахь ҳәа ажәеинраала зҩит, сан лҳәеит, абри узгоит, аамҭа алҵхуеит, уцоит, исырбоит ҳәа. Салҳәон, сгәы азыҟалҵон, лгәы иаҵәҟьаз, лҭаҵәҟьамыз сыздырам, аха, ажәакала, ус ихьымӡеит, дунеи ԥсахгәышьеит, аха саргьы изгәызгьы апоетра ҳәа салагар џьара акы сылҭаргьы здыруан, аха аинститут санҭазгьы ажәеинраалақәа зыҩуан, ақырҭқәа еиҭаргазгьы жәеинраалақәак ыҟоуп, егьуп, аха ус иҟалеит, анаука ихадароу ахырхарҭа анны, сзаалеит анаука. Ишԥаҟалеи, убри ишԥацәырҵи иара? Убри, абри зысҳәо, абри акружок атәы зысҳәо убриоуп. Абри ианалгалак, уахынла асааҭ 11, 10 аҟынӡа инеидхалоз аҟан, абри автобус ас ахьақәтәаз ҳаблахь ицоз ашкол, Ермолаи дахьынхоз Џьынџьал аԥхьаҵәҟьа акәын. Ну, уи географиак аман ианаауаз, ишьҭагылан иауацахуаз. Аҩныҟа снеигон. Аҩныҟа снеигон, уада абри ԥыҭк еиҳан, аӡқәа зегьы шәҟәыла иҭәны. Шәҟәыла, иара дыҿыцын, дыҷкәынан, аинститут далгеит, иаҳа 3-4 шықәса акәхап, 5. Нас ари Дом пионера ҳәа акы аҟан, уи деиҳабын, убрагьы уахьгьы зны-зынла акы ҳазиқәхон. Изхысҳәаауа абри далагеит аҳәара. Ҳажәлар ирхыргахьоу, 37, 36 шықәсазы уаанӡа ҳҭоурых ишазыҟоу ақырҭтәыла, ҳҭоурых шеиларго, иахьатәи аамҭаҿы иҟоу аилагарақәа ицо, ашәҟәқәа шҭыҵуа, абри. Нас Аԥсны иазку, аҭоурых иазку ашәҟәқәа сиҭон, уаԥхьаҟа сеиҳәон, егьиуан, абри даара абас сыхҭакны, иаганахь сыхҭакны симан. Ажәакала, ус избеит, аҭоурых факультет сҭалоит, Аԥсны аҭоурых зыҩуеит, абри еилагара иҟалаз саҿагылоит, егьи ҳәа хәыҷык хшыҩ ҭалеит, уахынлатәи аҟәша, ҽынла аусурҭа сыԥшааит, аус зуан, уахынла сцон. Общежитиаҿы уахынлатәи афакультет зҭаз уаҟара уахь инаргаӡомызт, аха аҭыԥ уа исырҭеит. Общежитиаҿы, нас ҳаиҿкаацәа зегьы уа акәын иахьынхоз усҟан, уажә еиԥш алшарақәа ыҟаӡамызт. Сара, Шьалуа Ҳашба ҳәа даан, дыԥсхьеит, иԥсаҭа бзиахааит, Митиа Ҳашба ҳәа даан, азал даараӡа идуӡӡан ҳахьыҩназ. Ҳавараҿы аҷкәынцәа егьырҭ афакультетқәа рҿы аҵара зҵоз даҟан, физмат иҭаз даҟан. Наҟ-ааҟ уахынла зны-зынла хәылбыҽхала ҳаиқәшәон, ҳа ҳҿы иҳаиманшәалан иҭбаан азыҳәан, Мирод Гериа ҳәа даҟан, Ҭенгиз Габниа ҳәа ааҳаит, дыԥсит уигьы ааигәа, Леуарса Џьениа ҳәа арахь дыҟан. Ажәакала, ирацәан ҳаҷкәынцәа. Абра ҳгәалақәа еибаҳҳәон. Еибаҳҳәо, еибаҳҳәо, ҳаибаршуа ҳашнеиуаз, хәыҷ-хәыҷы аҷкәынцәа адыԥхьало агәыԥ, астудентцәа ргәыԥ еиҿаҳкааит. Еиҿаҳкааит. Сара еиҳабыс сарҭеит, Ҭенгиз Габниа схаҭыԥуаҩыс далырхит. Ажәакала, ари аҩбатәи акурс ҳантәаз ауп. Ари 64, 67 ахҭысқәа иҟалаанӡа. Ажәакала, абри агәыԥ иазҳауа, иазҳауа, иара уаҳа иҩназ ҳакәым, индустриальный техникум астудентцәа, аучилишьче, музыкальное училище, хореографическое училище, иҭоу аӡәык аҷкәынцәа иаҳдыруаз еиҿамсқәа, абарҭгьы абра иалоу, ажәакала, иҳрацәаҩхеит. Усҟан амцхә аизарақәа иҟалаӡомызт, уи иаҳзалаҿы ҽыҵгақәа ԥшааны ҳаиқәшәон, ҳаицәажәон, иҟаҳҵашагьы. Ну, уи даара ирацәоуп, иуҳәаша салалаӡом, аха абри 67-тәи ашәы иҟаз ахҭыс астудентцәа роуп иҟазҵаз. Раԥхьаӡа абри мчыбжьык абра Аҟәа ажәлар изын иантәаз. Абас ҳабиԥара хәыҷ-хәыҷы абри ҳаланагалеит, ахақәиҭтәратә зҵаарақәа, аилагарақәа иҟоу, ҳара ҳтәала ҳаҿагыланы, ашәҟәқәа ҳаҩуа, Москва иҳашьҭуа. Абри инаркны сыԥсҭазаара азбжа абри аган иатәын, агьырахьы аҩбатәи акурс сыштәаз, раԥхьаӡатәи са стәала астатиа, ажәытә ҭоурых иазкны, абри археологиа, неолит ҳәа иҟоуп, палеолит, хаҳәтә аамҭа. Ну, сгәанала сара изҩуан, ари саԥхьа изыҩхьаз абарҭ ирҳәақәо иҿбааны, егьины сара стәала алкаалақәа ҟасҵон, аха абри амҩа сызҭаз, иԥсаҭа бзиахааит, Соловиов ҳәа даҟан, археолог дуӡӡа. Абри даԥхьан, икьыԥхьтәуп ҳәа сеиҳәеит. Арецензиа азиҩын, усҟан рецензиа умҩыкәа акгьы ҭриҵомызт, статиа акәзаргьы. Ну, алшараҿы еиҭаганы ԥсышәала икьыԥхьит. Иара убри астатиа Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа Аԥсны аҭоурых ҳаиҭон. Саргьы абри аҭоурых, ажәытәтәи аҭоурых иазкны сызҿыз убри аганала азгеит атема. Саамҭа анааи, шьҭа ҳаԥхьароуп, 2 сааҭ ҳаман уахынла, нас ҽа 2 сааҭ ҽа лекциак. Нас асаамҭа анааи, абри нас тәоуп, снеин, абри сықәгылан саԥхьеит, абас 27, 28 абӷьыц машьына иаҿыргаз аан. Нас стәала, хәыҷ-хәыҷы саԥхьаҵәҟьаз еиҳа-еиҳа, ишԥасҳәеи, иҽазыҟаҵаны дыҩуа далагеит. Егьи, ну, салгеит. Ус дҩагыланы, ус иҳәеит: аҩбатәи, аҩыжәтәи алекциақәа сиҳәоит, 2 сааҭгьы иҟалараны иҟоу ҳа ҳаиҭарц, абри аусумҭа ҳалацәажәарц сҭахуп, иҳәеит. Ус егьаҟарҵеит. Егьаҟарҵеит, иалацәажәеит, дасу игәаанагарақәа иҳәеит, арахь, арахь. Нас ус иҳәеит, ус ахьызуа умдыруеи ҳәа, исыздыруеит, сҳәеит. Уаҵәы ашьыжьбра унеи сузыԥшуп, суацәажәар сҭахуп, иҳәеит. Аҩбатәи курс ауп еиҭа слеит. Нас схы сҵыхәа дазҵааит, сызусҭоу, ус сызцозеи, ани вечерний акәымзи, аҽны узцо. Нас урҭқәа рышьҭахь иҳәеит, абари археологиатә експедициак ҟалараны иҟоуп, иҳәеит, Шыра. Аамҭа уоузар, убри аекспедициа уаласҵоит, ушԥахәаԥшуеи ҳәа. Ну, сгәырӷьеит акала, аха усгьы зуҵәуан, нас сгәырӷьеит, мап скуам, аҩыза аҭагылазаашьа соуазар, сақәшаҳаҭуп, сҳәеит. Жора иԥсаҭа бзиахааит, Шамба, ҳархеолог ду, Игор Цнариа аспирантын, сара студент, хҩык абри аекспедициа ҳалаиҵеит официалла. Егьырҭ нас Урыстәылантәи астудентцәа ааны иржуан. Исықәҿиеит, убри аҩыза абаҟа ааԥшит, раԥхьаӡа акәын Аԥсны рымҩахҟа. Ешыра ашкол ахьыҟоу ашьҭахьыҟа, уи аҩыза раԥхьаӡа акәын. Ҩымз, хымз убра аус ҳауан. Абас мышьҭыбзиала сшьапы ихызгеит аԥхьа Георги Елисеи-иԥа ибзоураны. Егьирахь, археологиа интерес шьҭысхит, ус ишыҟаз акәымкәа, Турчанинов ишәҟәы ҭыҵит абри аԥсуа ҩыра иазкны, уи иадгылаз ҟалеит, иаҿагылаз ҟалеит, даара Аԥсны, ишԥашәасҳәари, интерес шьҭыхны, иааигәырӷьаны ирыдыркылеит. Ус иҟан. Абри ус гәаанагара роуит аинститут аҿы, сара амузеи аҿы аусура салагахьан усҟан, музеи аҿы. Убрахь аӡә дрышьҭырц, ну, ауаҩы дазыҟарҵарц азыҳәан иара ишьҭахь абри иҟазҵаша иалагаша. Аҵәы са исықәшәеит. Ленинград срышьҭит иара иҩны. Амшын рыҩны саан. Иԥҳәыс лыԥсаҭа бзиахааит. Егьи иус шиуаз, уа зегьы акәамаҵамақәа иҟоу зегьы збеит. Нас са стәала исхәыҷын, аха ари Турчанинов абриаҟара аҿагылара иоут, адгыларагьы, исасҳәоит, адгыларагьы иоут, аха аматериал иҟаз зегьы иара аус адиулеит. Уажә сара саниаҳәап, убри аганахьала атема ҟаҵаны адиссертациа ҟасҵоит ҳәа салагар, исзырҟаҵаӡом, даже ак ҟасҵазаргьы. Насгьы иара ухы иаурхәо аматериал ҿыцқәакгьы умазар ами, егьи. Абри ус иасҳәеит Георги Федорович-иԥа, Георги Федорович ихьӡ саҳан, уи ҵарауаҩ дуун, ҳәара аҭахума, ибызшәа дырҩегь иаҳазар дуҵәҟьа. Абри ус иасҳәеит, абызшәала, абызшәа аганахьала адиссертациак, атемак сышәҭар сҳәеит, убри ҟасҵоит, нас скандидатхар, нас уанӡа ара исоуҳәо исурбо зегьы уи зегьы иахьынӡасылшо ала сыцхраалоит, ааисеит, нас сҳәеит, саргьы апотенциал ҳауазар, аганахь аусура салагозар. Хәыц, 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 хәыцын, дақәшаҳаҭхеит. Симан дцеит, Институт востоковедения аҟны еицырдыруа, в общем, иара аус ахьымаз. Знакан сыдирбеит, сацәажәеит, Аԥснытәи дааит, абри эпиграфика даҽазикырц иҭахуп, аспирантура дҭаҳҵароуп. Уара ара ҳаицәажәаны ҳнеит уа, уа дызас ҽак иҳәеит. Ҳадар иаацәымыӷхеит, сцәымыӷхеит. Шәазхиаӡамызт? Исҳәоз егьи сымҳәеит. В общем, уа ҳаицәажәан, еицәажәан, егьи амҩа ҳанықәла, Георги Федорович, ус ҳамҳәаӡеит, атроллеибус ҳҭоуп, ҳаауеит. Ус ҳамеицәажәеит, атас зышәҳәа, егьи сҳәеит, егьи. Ты что, испугался, да? Ибжьы дуны. Атроллеибус зегьы ҳаауеит, ҳаздыруада аха зегьы. Я не испугался, но я просто так думаю, что так было бы рационально, егьи сҳәеит, егьи. Ажәакала, ҳааит, нас сцар акәын, саан, сымцаӡеит. Сымцаӡеит, Зина Габниаԥҳа Нальчик ауниверситет аҿы аус луан, уа даара ҳаҭыр лықәны, егьины, ҵарадырҩык иаҳасабала дышьҭыхны дрыман. Абри сгәалашәашәом ҳаибазырдырыз, абри лахь срышьҭит Нальчик. Нальчик аспирантура сҭарҵеит. Шәзымцаз Москва аспирантура? Са стәала схәыцуаз иашазар ҟаларын, знык укандидатхар егьи уажәшьҭа иуҳәо улҵуа иҟоуп, нас иуҳәалак акы аанагоит. Егьи уара ара ицын уааины, ари ус баша-маша усызма, уи шаҟагьы аамҭагьы аҭахыз, изхысҳәаауа? Ус са сызхәыцуаз убриоуп, аран археологиа збеит, ана ари аҩырақәа збеит. Ну, ахаҳә иуанаҳәо акы ыҟоуп, абаа иуанаҳәо акы ыҟоуп, агьысеидру, аҩыра иуанаҳәо акы ыҟоуп, егьоуп, аха инеидкыланы, иара убри аҩыза агәаанагара сызцәырҵаанӡа, абри Марр ишәҟәқәа срыԥхьеит. Абри ақырҭуа бызшәа, Кавказтәи бызшәақәа дрылацәажәон, ақырҭуа бызшәагьы даара абас ишьҭыхны шалацәажәоз акәымкәа, абри 2014 шықәса, 2014 шықәса рзыҳәан ауп ҳәа сыҟоуп, раԥхьа Аԥсны данааи. Аԥсшәа аниба, аԥсшәа абри дҭҵаарц дааит, иҭицаарц. Аԥсшәа аниба, ақырҭшәа зегьы хашҭит, егьырҭ абызшәақәа зегьы хашҭит, адунеи абызшәақәа зегьы еилукаарц уҭахызар, аԥсшәа удыруазароуп ҳәа дықәгылеит. Убри аԥсуа бызшәа убриаҟара ижәытәуп иҳәеит, ижәытәуп иҳәеит. Аԥсуа бызшәа, абызшәа шыҿиоз еилукаарц, иҭуҵаарц азыҳәан аԥсуа бызшәа раԥхьа дҵаатәуп ҳәа абасҵәҟьа дықәгылеит, иҩит, сеидру, убри нахыс аԥсуа бызшәа даара дазҿлымҳан, иара ибзоураны ҳаԥсуа институт иахьа шьаҭас иамоу аԥсуа бызшәа академиа аԥхасқәа зегьы ахьӡҵаны, иара ибзоураны иаартын Аԥсны 20 шықәсқәа рзыҳәаны. Уи ашьҭахь алфавит, алатин абанқәа шьаҭас иҟаҵаны, аԥсуа алфавит ҟаиҵеит, латинский алфавит, уигьы акыраамҭа иҟан ақырҭуа нбанқәа цәырҵаанӡа. Абызшәа иашаҵәҟьаны аҭоурых, уҭоурыхуаҩ уоума, уетнограф уоума, уара уанзаалакгьы абызшәа аматериал удыруазароуп, уи нас уагәылаланы, уазыҟаҵамзар уагәылаланы, ус еилкаара уадаҩуп, аха амилаҭ знысыз рҭоурых абызшәа аҟара акы иаҿаҿы иаанханы иҟаӡам, еилкка иунарбо. Иара узызҵаар, иара иамоу акәамаҵамақәа зегьы узеилкаар, иара алексика ибзианы иузҵаар, ажәакала, ари са сгәаанагара мацара акәӡам, са саԥхьагьы исҳәахьоу ирацәаҩуп. Ҳара аҩыза злаҳамам ала, ус, иахьагьы ус сгәы иаанагоит, ҳбызшәа иаҳҳәо ҳацныҟәароуп, даара иҭаҳҵаалароуп, иара ахаҭа ҳмырӡроуп зегь раԥхьаӡа. Хаҭа ҳбызшәа, ҳа ҳзыҳәан мацара акәӡам, иара анаука азыҳәангьы даара аҵакы рацәоуп. Абас ала, аспирантура Нальчик салгаанӡа зысшьҭа ҟасҵеит. Еиҳабыс дсыман, Ҟабарда-Балкариатәи ауниверситет апроректор, иеицырдыруа аҵарауаҩы, абызшәадырҩы Балкаров Борис Хазешевич ҳәа дыҟан, иԥсырҭа бзиахааит, Урыстәылагьы Москва министр образования иҳәеит, ажәакала, уаҩ дуун, ну, иџьабаа зыӡ-зыӡ иахьынӡауаз. Уи инамариашан иара усумҭа анаҟасҵоз Шаргиров, Москва, Шаргиров, Макумбахов, Климов, егьи зҳәаз еиԥш абарҭ аҵарауаа дуқәа рҿы сҵаауан, сыԥшаауан, ажәакала, урҭгьы хәыҷык срыдҳәалан. Аусумҭа саналга, сара уа Москва исцар сҭахын, аха убыс иҟалеит, Дагестан раԥхьаӡа акәны СССР аҭоурых аҿы, СССР анаукақәа академиа аҟәша раԥхьаӡа Дагестан иаиоуит. Урысшәа иҳәозар, отделение Академии наук, Дагестанское отделение. Абра раԥхьаӡагьы акәны абызшәазы асовет еиҿыркааит, защитақәа рзыҳәан. Арҭ нас Москватәи аинститут языкознания рыбӷа, рыбза аламкәа ус иауаҟалахуаз. Изхысҳәааз абарҭ рҳәеит, Дагестан ҟалҵоит, убра защита ҟалҵоит, раԥхьаӡа акәны рҳәеит. Раԥхьаӡа акәны ишԥаҟасҵо, уа аусумҭақәа рацәами, абызшәадырцәа маҷхома, асҟатәи милаҭ ахьеиланхогьы. Ну, схы иҭагалан сарҳәеит, азащита убри ҟаҵа. Ара Москва имариоуп, аха ара иаҳҭахуп убра ҟаҵарц. Исазкуан сусумҭа сцеит, Дагестан хаас сцахьоума. Абри ҳаԥсуа институт еиԥш, аинститут ду, абри Гамзатов иашьеиҵбы директорс даман, доктор наук, ибызшәадырҩын. Ара аҟәшақәа, абызшәақәа шаҟа жәдыруеит, абызшәақәа зегьы аҟәша-ҟәшақәа рыман, егьи. Ну, аусумҭа убра иахәаԥшны, дара русумҭақәа инаханы, са снаԥхьа иқәыргыланы, нас зегьы иреиӷьымзаргьы, уи аполитикагьы аҵазар акәхап, са исыздырам, аха, ну, аԥхьа аԥсуаа ҳусумҭала аусура иалагеит абри асовет. Насгьы иара ныҳәак еиԥш имҩаԥыргеит адом культураҿы. Асценаҿы азащита цоит, азал зегьы ипеипеиуа иҭәуп. Аиаша уасҳәап, угәы ӷәӷәамзар даара иуадаҩуп уиаҟара уанахәаԥшуа. Са скандидатхеит абызшәа аганахь, абри аҭоурых сҽазыскыргьы цәгьа избо салагеит. Ус акәымзи сызхәыцыз уанӡа, еиҳаракгьы сызхәыцыз убриоуп, Инал-иԥа ҳҵарауаҩ дуӡӡа, Ус диетнографын, ҭоурыхҩын, егьин, аха абызшәа материалтә ирацәаны ихы иаирхәон. Абри ҽыԥныҳәас ирҭон дызҭахымыз. Ақырҭқәа, ҳа ҳаҿгьы аӡәык-ҩыџьак, иара дбызшәа дырӡом, избан ари абызшәа ас, егьи ҳәа аҽыԥныҳәақәа ҟарҵон. Уи азыҳәан шьҭа са абызшәа аганахь скандидатуп, ҭоурых џьара ак зҩуазаргьы, аҩыза соурым ҳәа, зегьы нас аҷкәын роуп, ҽакалагьы хәыцуазар ҟалоит, аха. Абри сгәы ишҭаз, абри аҭыԥ хьӡқәа 1967 шықәса рзыҳәан аԥхьатәи са сзыхьӡаз, уаанӡагьы ажәлар реизарақәа рҿы зегь раԥхьаӡа идыргылоз абри аҭыԥ хьыӡқәа. Аҭыԥ хьыӡқәа. Нас аиуразы анхарҭақәа рыхьӡқәа зегьы, ну, шамахамзар, зегь қырҭшәа, ақырҭуа бызшәахь ииганы иҟаҵаны иҟан. Изхысҳәаауа, Хынтәба ихаан актәи асекретарс даныҟаз, еиҭа усҟан Лыхны, уи азҵаарақәа, раԥхьатәи иқәыргылаз азҵаарақәа ируакын, акомиссиа ааӡеит, аҳәынҭқарратә комиссиа еиҿыркааит. Аҵарауаа алархәны, аппараттәи асовет усзуҩцәа алархәны, убрахь саргьы сақәдыршәеит. Исзақәшәазгьы убриоуп, Георги Захар-иԥа Шакербаиа ҳәа даан, абри Тучениев иқәлаз, убри дзылгаз аинститут, убри аус ахьиуаз, аус зухьаз иакәын иара, аха иашьа дҭаркит, 37 рзыҳәан аума, дыршьит, иаргьы аҩнытәи арест иман, џьара дцар ҟаломызт, џьара даар ҟаломызт, ажәакала, абас ахәҭарак акы далагеит, уаҳа анаука аганахь дымнеиуа абас дҟаҵаны дрыман. Изхысҳәаауа, нас аамҭа хәыҷык аҽаԥсах, аинститут аҿы аусура далаган, ашәҟәыҿы ҭижьит, абас иаҿын, «Абхазский топоним Большого Сочи» ҳәа ахьӡын. Аха иара дыԥсит, ари иҭыҵаанӡа аматериал ыҟан. Нас аҟәшаҿы абри аҭыжьра рыӡбеит, са исыдырҵеит, сахьеиҵбыз акәхап, сыздырам. Ари Москва ицатәхеит, аматериалқәа ҿыцны ирыхәаԥштәхеит, ак харҭәаатәхеит, акыр иашатәхеит, ажәакала, исылшоз ахәыҷала, исылшоз ҟаҵаны ирысҭан, ашәҟәы убри ҭыҵит. Ну, убригьы аус ауазар акәхап, Георги Дықс-иԥа абрахь салаиҵеит, ажәакала. Абас саланагалеит абри. Уа ус аныҟала, еиҭах алақәа ԥшаатәхеит, ҽак ԥшаатәхеит, ашьақәыргылара азыҳәан ауп, ари ушьақәыргыларц азыҳәан аҭоурых удыруазароуп, ахы-аҵыхәа удыруазароуп, ианырԥсахуаз удыруазароуп, ирыԥсахаанӡа иахьӡыз удыруазароуп, дара имаӡамыз, аиаша шәасҳәоит. Аинститут аҿы аԥхын зегьы абар ҳахцаалақәа апол аҿы ишьҭаҵаны, абри аԥхьа иҟан, ари абри аԥхьа иҟан, абас иҟаҵаны, вообще зегьы рҭахын. Убас иҟаҵаны, Кобахьиа иԥсаҭа бзиа иреиҳаӡоу асовет аиҳабыс даан, Юрий Тодорович секретарс даан, ауказ азырхиеит, сара стәала, сара сцхырааҩын, естественно, иазырхеит, обком ахь ирышьҭит, обком ишьақәдырӷәӷәеит, обком Қарҭҟа ирышьҭит ауказ, 400 хьӡы аҟара ишьақәыргылатәы. Қарҭ аҭак ҟарҵеит, Брежнев ауказ ҟаиҵеит, ахьӡ-ԥсахра асовет ҳәынҭқарра иахьынаӡааӡо иҟамлароуп, иҟалаӡом ҳәа, абас идикылеит, уи аҟынтә ари ҳара иаҳзышьақәырӷәӷәом ҳәа ҟаҵаны аҭак ааит. Ҳџьабаа абас аӡы иарҭеит. Ашьҭахь нас иалаган, абри аматериалқәа егьит, ана, еидкыланы, «О ойкониме Абхазии в письменных источниках» ҳәа ашәҟәы, цәхьаԥшӡа ибҳәо сыздырам, абри ҭҳажьит. Уи ианын иармшьықәсоу, ианрыԥсахыз, иахьӡыз уаанӡа, изхысҳәаауа, иара иҭыҵаанӡа Қарҭ аплан иалан, Академиа наук аплан иалан, усҟан ус иҟан, абжа уа иҭыҵуан, абжа ара ҳаҿы иҭыҵуан, са стәы уа иҟан, аха ишьҭа иҭырҵуа аамҭа анааи, исцәымыӷхеит. Исцәымыӷхеит, иара ус иахьӡ ҳаҵеит, ойконим. Ажәакала, ара иҭҳажьит. Иҭҳажьит, уажәшьҭа аблит ҳәа акы ыҟоуп, абри иахысроуп, нас уи Қарҭ ицароуп, Қарҭ азин анырҭалак, уже нас ашәҟәы аҭыҵра нцеижәдыруеит. Ус иҟан. Уажә иҟоу зааигәа аха. Қарҭ иахьцаз акаамеҭ шьҭырхит, аҭыӡшәа шьҭырхит. Иԥырҟеит абри ашәҟәы в итоге. Ара ҳаҳҭқәа обком аҿы ус зуаз, ну, исыцхрааз рҭахын, аха рҳәеит, уааи, ак ҳарҽеизшәа ҟаҳҵап, абри ианырԥсахыз, ишырԥсахыз егьи абарҭқәа амхи, амха ҳәа саргьы самамоу сҳәеит. В общем, кыр еимаҳкуан, иамҳхызшәа ҟаҳҵеит, аха ани ашәҟәы иԥырҟьаз, ну, 100 аԥырҟьеит, 100 тираж, егьырҭ еиқәдырхеит. Ҿыцны иҭрыжьит, ани шьҭа хәыҷык аԥсахрақәа иаласыз зегьы иалхны, ажәакала, ани абжеиҳаракгьы, аҿыц иҭыҵызгьы, ажәлар ироуртә иҟалеит. Ари аҭоурых абас иҟоуп, ари атопонимика атәы. Ари арахә ааӡара иадҳәалаз ауп диссертациа темас исымаз. Ашьҭахь атопонимика, ари ашәҟәы хәыҷы анҭыҵ, хәыҷ-хәыҷы саланагалеит, нас официалла аинститут ахьӡала Аԥсны ахи аҵыхәеи еимыздеит, шықәсык, 10 шықәса, машьына хәыҷык сыман. Зны раԥхьатәи Очамчыра араион атопонимика ҳәа ахьӡ ашәҟәы ҭыҵит, ашьҭахь абри ашәҟәы еҵәа ду, ижәдыруеит, 14 000 иазынаԥшуа ахьӡ Аԥсны ашьхеи агеи рыбжьы абри ҭыҵит, ахә дуӡӡан, ҳауаажәлар иршьеит, аиҳабыра иршьеит, Урыстәылагьы апремиа иоуит, ахьӡ, ара аҳәынҭқарратә премиа иоуит, ажәакала, усҟантәи аамҭазы ус хҭыск аҳасабала абас ирыдыркылеит. Ну, уи ашьҭахь историческая и современная топонимика ахьӡын, ушьҭа аҭоурыхтә ҵыҵӷәы аҭаны, уи хазы иҭыҵит, абас, абас. Арҭ, ари аибашьра ҟалаанӡа ҳа ҳгәылацәеи ҳареи ҳанеиҿагылаз, ну, абри атопонимика аӡбахә зымҳәоз иаашьаз аӡәы имҳәозеит зегьы. Аԥсны ари Қырҭтәылоуп, атопонимика зегьы қырҭуа топонимикоуп ҳәа абас иқәгылан. Абарҭ ашәҟәқәа хԥа-ԥшьба анҭыҵ, нас Таџь Гыцба ихазы ашәҟәы, ишәҟәы ҭыҵит. Уи аахижьҭеи уи аганахьала рҿакит. Уи аахижьҭеи егьырҳәаӡом. Аха егьирахь иахьыҟоу жәбоит, ҳҭоурых, ишԥашәасҳәари, иалахәмарц рҭахуп. Анаукатә усура инамаданы шәара аҳәынҭқарратә усзуҩыс шәыҟан, аҳәынҭқарра амаҵ азыжәуан. Убри аамҭагьы хәыҷык исзеиҭашәҳәа, убратәи шәџьабаа, шәлагала, нас еиҿҳаркәшап иахьынӡашәылшоз абарҭ имариам, ихадоу ҳҳәынҭқарразы аусқәа реиҿыбаараҿы амч ишәԥшаауаз. Уи хазы абас цәаҳәак хазы цәаҳәаны ҳаԥсҭазаараҿы сасықәлацәа сазакәым, ҳабиԥара, нас аиҳабацәа, ҳаиҳабацәа зегьы амҩа ҳақәыз даҟан, Ҭамара Платон-иԥҳа лыԥсаҭа бзиахааит, ус шаҟаҩы. Аинститут ҳалгаанӡа ҳаицныҟәон рацәаҩны, зны авокзал ҳцан ҳақәлеит, уа қырҭшәала акәын, Пата Белигьы ҳәа, в общем, ирҳәон ԥсышәала, ажәакгьы рҳәомызт. Аӷба нахьхьи аеропорт аҿы ус, иахьакәзаалакгьы аҩырақәа уман. Иумаз зехьынџьара аԥсуаа зынӡаск иҟаӡамызт. Ҳнеин ҳаинымҵәо икабинет аҿы ҳтәеит авокзал аиҳабы. Уи обком ахь дасыр акәхеит, ауаа ахьынтәи ауаа ааит, ажәакала, убранӡа инаҳгеит абри аус, ақырҭ ԥсышәала ҳвокзал аҿы аӷба номер абригьы, абригьы ааит, егьи ҳәа ԥсышәала рҳәо иҟаҳҵеит аеропорт аҿы ус иҟаҳҵеит. Хара ирымгаӡеит, ама шықәсыбжак аҟара ирычҳаит. Уигьы изҳәоз ақырҭуа акцент аҭаны абри илырҭон, убри даԥхьон. Изхысҳәаауа, аинститут салгеит, шықәсык арра саҟан, Џьын сааит, амузеи аҟынтә исыргеит арра, шықәсык саҟан, сааин, арҭ амузеи аҿы аусура салагеит. Ашьҭахь лаборантс сыргеит. Ара сначальник дуун, аинститут аҿы лаборант сырган, лаборант, младший научный сотрудник, старший, иҳәа абас аҩаӡарақәа зегьы сыԥсадгьыл сырхысит, иахьа 42 шықәса ҵуеит аԥсуа институт аҿы аус зуижьҭеи. Егьи зҵаара исыбҭаз, нас аидгылара, уанӡа аихеидкылақәа ҳаман, егьи исҳәахьеит, аамҭа ақәсырӡыр сҭахӡам. Аидгылара еиҿызкаауа са стәала среиуан, аиҿкааҩцәа ргәыԥ салан, анеишьа аҳкаа ашьҭахь Аҟәа ақалақьи, Аҟәа араиони, Гәылрыԥшь араиони инаҵакны иаҵанакуаз аҟәша, аидгылара аҟәша саиҳабын. Ну, аидгылара иҟаҵоз зегь ижәдыруоуп, сҳәаӡом. Аидгылара ҳамҵазҭгьы, ҳахьыҟаз злак иара дҟаломызт, ҳаиааирагьы ҟалаӡомызт, аиаша ԥсаҭа азыҳәан иуҳәозар, ҳажәлар еиҿнакааит, ҳажәлар агәаӷьра рнаҭеит. Ну, иҳәо аидгылара азыҳәан ирҳәахьоу маҷӡам, аха иҵегь иуҳәаша макьана ԥхьаҟа иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убысҟан абри СССР аҟазара-аҟамзаара азыҳәан абжьыҭра ыҟамзи, референдум. Абри аԥсуаа зегьы абри ҳадгылара ҳҭахын, аха ҳа ҳамч, ҳабжьы азхомызт, ҳабжьы азхомызт убри аҟынтә, Аԥсны инхоз аурысқәа, аерманқәа, егьырҭ амилаҭқәа уи иадгылаҩыз рацәаҩын. Иалаган иҟаз усҟантәи ахеидкылақәа, Русский дом, Кронк ҳәа аерманқәа ртәы ыҟан, ари ыҟан, абарҭ зегьы ҳаицәажәо, ҳаидгылеит, еидыҳкылеит, иахьӡ-ҳҵеит Блок Союз ҳәа. Абас иҟаҵаны ҳцәырҵит абри абжьыҭирахь. Нас ибдыруеит, ҳаиааит. Абжьыла ҳаиааит, СССР иадгылоз ауаа ҳаиааит усҟан. Абри абра дахоит, абри абра дахоит, абри абра дықәгәыӷыртәуп, абас дыҟоуп, апартиаҿы аус иуама, аҽазыҟаҵара аус иуама, абарҭ зегьы еидкыланы, иҳамаз иреиӷьыз еидкыланы, абарҭ ықәҳаргыларц иҳаӡбеит. Иара абарҭ амилаҭқәа ҳацырхааны, урҭгьы рхаҭарнакцәа, урҭ рхаҭарнакцәагьы иреиӷьыз, шьҭа иԥышәаз ауаа, абарҭ зегьы алархәны, абас раԥхьатәи ахьтәы парламент ҳәа ҳазҿу, абас ала иалхын, абас ала ишьақәгылеит. Убри аҟынтәи ауп иаҳҳәоз зылӡуаз ақырҭқәа хаала, хшыҩла, ҵарала ҳариааиуан, иаахтны иуҳәозар, ҳаиааиуан, ианамыхәаӡоуп аибашьра, ҳабашьра ианақәыркы, аибашьра ианақәырк. Ну, убри аахижьҭеи усҟан аԥхьатәи апарламент саан, нас ауаҩы, уаҩ даналашыҩклак, ус игәы иаанагоит, иара дызлам усгьы џьара иҟалар, убра ихабгалар ҳәа дшәоит, ус игәы иаанагоит иара, аха ус зегьы, са сеиԥш егьи ус ргәы иаанагоит, биаара хәыҷык ҳа ҳтәала ҳџьабаа, анаша, ҳаԥсҭазаара абжа еиҳара убри иазкын. Ааԥхьарақәа ԥшьынтә рҟны шәара, нас, уа шәыҟан, акомитетқәа шәырхагылан, нас аиҳабырагьы азыжәуан акомитетқәа рҟын. Абарҭ аамҭа иалагӡаны ишәықәҿиаз, иахьа аус зуа, мамзаргьы абри абас акәӡамызт, даҽакала иҟаҳҵазҭгьы иаҳа аус аурын ҳәа иахьа хәыҷык нас шәаназхәыцуа, иҟоума убри аҩыза? Мандатная комиссиа иаан, усҟан акомиссиа ахьӡын, акомитет ҳәа акәӡамызт, убри аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иаан, ашьхаца, аиҳабын ихаҭыԥуаҩыс. Егьырҭқәа раан анаукеи, акультуреи, адемографиеи, абарҭқәа еидҵаны ирызкыз акомитет напхгара азызуан. Егьи нас иҟауҵаз ҳәа ибҳәо, сара схы иазысшьо, ус иҳәор ауазар, аибашьра анцоз раԥхьатәи Гагра анаагаз, Владислав Арӡынба дааиԥхьан, Валери, иҳәеит, срочно материал ҟауҵароуп, Гагра атопонимика шьақәҳаргылоуп, иҳәеит. Ну, мчыбжьык мҵыс Гагра ҳгеижьҭеи. Шәҟәы ыҟам, хьшәы ыҟам, қьаад ыҟам, ус ишԥаҟауҵо? Ишуҭаху ҟаҵа, иԥшаа аматериал, иҳәеит, срочно иҟаҳҵароуп, иҳәеит. Ҳцеит абиблиотека, ҳҳәеит, ана ҳҳәеит, ара ҳҳәеит, абни ашәҟәы ҭыҵхьан, Ойкон имзыхьӡыз, уи ҳахәон, как раз ибзиан. Изыбҭаху ирԥшаа иаҳауан. Сара апроект ҟаҵаны, раԥхьа, абри Гагра шьақәҳаргылеит. Ашьҭахь, нас, шьҭа ашьҭахьтәи ааԥхьарақәа рҿы, иара уа, шьҭа аибашьра ашьҭахьгьы, аҭыԥ хьыӡқәа иаарыԥсаххьеит зегьы, хәҭа-хәҭала. Гагратәи ҟаҳҵеит усгьы, нас Гәдоуҭа, нас Аҟәа, нас Аҟәа араион, нас Гәылрыԥшь араион, нас Очамчыра, Гал араион ала иаҳаркәшеит. Акы ҳәа, абарҭ зегьы рзыҳәан апроектқәа ҟазҵоз, инаганы апарламент иқәызҵоз, ну, сара сакәын, ԥхашьарамзар, ишыҟоу ауп исҳәо. Убри акы. Ҩба, аконституциа анҳадаҳкылоз, нас зегьы ҳдепутатцәа зегьы рлагала ыҟоуп, 15-нтә, уи ҳалацәажәон, дасу игәаанагарақәа еибырҳәон, егьиуан, уигьы целая епохоуп уигьы, аха абра, абри ахәҭаҷ, абызшәа иазку ахәҭаҷ, ихәыҷы, иара уамак идуӡӡам, аха усҟан аурысшәа унагәҭасыр иауӡом, иахьагьы иауӡом, уи аҵыхәалоуп, ара аибашьра зцу жәдыруеит. Анахь аҳәынҭқарратә бызшәас иҟаҳҵар сҭахуп аԥсшәа, аха егьырҭ ргәы иаанагара зегьы ихы даара иуадаҩын, насгьы иара ахаҭа шоу аҳәашьа, аформулировка даара акраҵанакуан. Ну, иара аконституциа ахаҭа, ну, Владислав, ну, иреиҳаӡоу Совет бзиа аԥышәа иман, аҩызцәа иман, Михаил Калмыков ҳәа, ҳашьа дук, ҟабардатәи аҵарауаҩ ду даан, зегьы рнапы иҵнахит, баша-маша аконституциаӡам, иазхәыцны, даара иазхәыцны иҟаҵоуп. Ус иагәылқәа акы ыҟазаргьы, уамак иалакьысӡам. Изхысҳәаауа, абри авторцәа среиуоуп убри афбатәи ахәҭаҷ. Уи иазмырхәакәа, убри ахәҭаҷ инақәыршәаны аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан. Убригьы авторцәа среиуоуп са стәала. Уи ҳа ҳхала иҳамхәыцӡеит, адунеи иҟоу аԥышәақәа ҳхы ҳаирхәаны, ара СССР иалаз аҳәынҭқаррақәа, ареспубликақәа рҿы ишыҟоу гәаҭаны, игәаҭаны, егьины ажәакала, иҟаҳҵеит. Адепутатцәа гәахәарыла иҟаҵаны ирыдыркылеит, игылан сааҭбжак анапы инарҟьон. Егьирахь, азеиԥш зҵаарақәа, нас, уи аҟәшас анаҳабыз уи акоуп, апарламент анахагыла уи даҽакуп, уа даара аидара ӷәӷәа амоуп, егьи ара конкретно џьара темак уаҿуп, аха ара зегьы мҩақәыҵароуп, аусура, аҳәаанырцәтәи иҟоу аусқәа, уи унапаҿы иҟоуп, ани иҟоуп, ари иҟоуп, ани иҟоуп, аимак ыҟоуп, аиҿак ыҟоуп, ажәакала, уа хҭацәыра умаӡам. Изхысҳәаауа, уи егьа ус акәзаргьы, анаука, са стәала сызҿыз камыжькәа саҿын. Убысҟан убри аҵыхәтәаны иабзоураны, убра аамҭа ԥҽны, сабша мҽыша аҩны ҟасҵаӡом. Абри аҭоурых иазкны, «Из этнической истории абхазского народа» ҳәа абри иҟоу убысҟан иҟаҵаны салгеит. Салгеит. Акызаҵәык убри зласыхәоз убриоуп, аӡӷабцәа сыцхраауан акьыԥхьра азыҳәан. Акьыԥхьра азыҳәан. Убри убра иҟасҵеит. Еилашәыгӡа. Аамҭа ԥшааны. Нас ашьҭахь егьырҭ аусумҭақәа реизга бжь-томк, алкаақәа ҟаҵаны бжь-томк ҭыҵит. Уи ашьҭахь иҵегь ашәҟәы ҭыҵит. Шәусумҭақәа анасыртәа ҳалацәажәозар, шәки усумҭа еиҳаны Аԥсуа институт иҟоуп абра, рхы иадырхәартә еиԥш, ҳажәлар изҭаху рхы иадырхәартә, ирбартә еиԥш иҟоуп, уи лагала дуӡӡоуп, уи ҳмилаҭ рзыҳәан хәы змам, ҳҭоурых зҳәо абеиара иатәуп. Абра снапаҿы искуп ааигәа иҭыҵыз аԥсуа-абаза жәлақәа ирызкны иҟашәҵаз аусумҭақәа, нас алкаақәа, аҭҵаақәа. Абри аусура шәыззалагеи, абри атема зышьҭышәхи? 52, 53 ма ҳарҭоуп аԥсуа институт аҿы аус зуеижьҭеи, 24 шықәса, 22 шықәса апарламент уахь иадысҵеит, аха уи иаанагаӡом аԥсуа институт аҿы сусура иагсырхеит ҳәа. Абра анаукаҿы иаҿыз ауаа рпланқәа рҽышьҭырхуаз еиԥш, сплан сыдан, амала акапеик смоуӡеит, сусура исыдыз ҟасҵон, отчет ахьӡами, аҳасаб ҟаҵаны, зегь реиԥш сымҩаԥызгон. Убри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абри аплан ианысҵеит, план. Нас хәыҷык абри сплан ҟазҵаз, сплан иасырбо, иахырҳәҳәон иара аҿҳәара аанӡа, ахаҭа ҟаҵаны ҽак салагон. Абригьы аплан ишарбаз сара хазы жәжәаҳәа саҿын, избан шәҳәозар, абри ашәҟәы зыӡбахә сҳәаз, «Этническая история абхазского аԥсуа народа» или «О языке и истории абхазов и абазинцев» зысҳәо аҿы, убра аҭоурых ишысҳәахьоу еиԥш, аҭоурых, аетнографиа уи ыҟазароуп, ахыҵхырҭақәа уи ыҟазароуп, абызшәа ыҟазароуп, зегьы уи иреицәаӡаны, атопонимика уи ыҟазароуп, зегьы абас еиҿубааны иҟоумҵакәа, ҳара ҳҭагылазаашьа аҩра злаҳамам ала даара ибжатәхоит, аусумҭа ԥсыҽхоит. Убри ашәҟәы анаҟасҵо, сара стәала, убри апринцип сықәныҟәаны, атопонимикагьы хәыҷык Қырҭтәыла атопонимика сызлоз ала иҭысҵааит, ажәлақәагьы хәыҷык-мыҷык снархьысит. Егьырҭ аматериалқәа, алексика, ақырҭқәеи дареи ҳара ибжьароу, агацәеи ҳареи иаҳзеиԥшугьы, уажәакала абарҭқәа зегьы ҿыбаан, уа хәыҷы-мыҷқәак исылшоз ҟасҵеит, аха убысҟан избеит абри ажәлақәа ирыдныҳәало даара идуны иҭбааны аматериал шыҟоу. Ишыҟоу, абри ҟасҵеит, аха сахьымӡар ҳәа сшәаны абри дсыжьит. Сахьымӡар ҳәа сшәаны ҵыԥх иҭыҵит абри ашәҟәы. Аха шьҭа хәыҷык уф-гәышьа ҳәа сынтәа исзымчҳац, салагеит еиҭа арҭбаара. Шьҭа салгеит ҳәа сусур, инарҭбааны, инацҵаны, инеиҵыхны абри ашәҟәы ҭыҵып ҳәа сгәы иаанагоит, са сыԥсыргьы ус ишԥаҭымҵрыз, иара ахаҭа ахиоуп. Абри зысҳәо убриоуп, аҩыра змам, абарҭ аматериалқәа ҟамҵакәа ԥсыхәа амаӡам. Иаҳҳәап, аԥсуаа аҳра ҳамазҭгьы ҳара, ҳамазаргьы, абриаҟара адгьыл аҵакыра аманы нахьхьи Каспийское море, Каспиатәи амшын аҟынӡа инаӡом уҳәо. Адгьыл дуӡӡан, нхыҵ, аахыҵ, ҳхыԥша ҟарнагьын, абри ҳҳәынҭқарра ҳамазҭгьы, ҳашьҭра аанхар акәын, аҭыԥ хьыӡқәа рҿы иаанхар акәын, ақырҭқәа рбызшәа рҿы инхар акәын, ажәлақәа рҿы инхар акәын, убас, убас. Иара аҩырагьы шҳамаз агәра ганы сыҟоуп, аха дара иҵәахны ирымазаргьы ҟалон. Аха дара абри аҩыра ҳара ишҳамоу иҟаны идрыцқьахьазар ҳәа, иахьа ақырҭуа жәлақәа ҳәа ирыԥхьаӡо 7600 роума ауп. 7600 жәла. Убарҭ рахьынтәи аԥсуа жәлақәа, сара сгәанала, сгәанала акәым, ииашаҵәҟьаны иҭахызар, ииашагьы басҳәо нас. Иԥсуа шьҭроу ажәлақәа 3000 инеиҳаны, 4000 изынаԥшуа ажәлақәа ауп. Формақәа, значит, аԥсуа ажәла форма ба ҳәа инҵәо, ԥҳа ҳәа инҵәо иҟоуп. Нас ицоит уаа, аа, нас ицоит раа, абазақәа рзы инҵәо рҳәашьала. Зегьы абас еиццо дара, акы џьара акы ҩара унаҭаргьы, аҩбатәи иханарҭәаауеит, аҩбатәи уи ахԥатәи иханарҭәаауеит, абас еицны, ус сара уа ашәҟәаҿы исҳәаӡом, аха абыжьбатәи, 10-тәи ашәышықәсқәа рзыҳәан, сгәанала, ақырҭқәа ажәла, иахьа ҳара ишаҳдыруа еиԥш ажәлақәа рымаӡамызт. Ну, ажәлақәа змамыз 18-тәи ашәышықәсазгьы иҟан, 19-тәи ашәышықәсазгьы иҟан, шьҭа иҟам, аха ааигәанӡагьы ус иҟақәаз ыҟан. Изхысҳәаауа, осетинцәа рыжәлақәа маҷӡам ақырҭқәа рҿы, аерманқәа рыжәлақәа маҷӡам ақырҭқәа рҿы, ну, персы, аҭырқәа, Ҭырқәа аҟынтәи иааз ыҟоуп, аҽакы ыҟазар, иааидкыланы ухәаԥшыр, аурыс, ақырҭқәа ртәы ахьыҟоу ҳаздырӡом. Уажәы Агыруа шәақәа рҳәоит, ииалда ианҵәо, уа анҵәо. Абри иаҳҳәап, гәарҷиа. Ари адыг шьҭроуп, саӡқәа, ари шаԥсыӷаа, кәарҷиа рҳәоит ҳәа. Кәарҷиа ҳамҳәо ацыми, уи аҭыԥан арацәа хыԥхьаӡа кәарҷиа рҳәоит. Иаҳҳәап, хааны са сабду Базала иацын. Кәарҷиа Базала рҳәон, Кәарҷиа Махьал рҳәон, Кәарҷиа Ермеи рҳәон, Кәарҷиа ҳәа ирҳәаӡомызт, ус ианырҩуаз ииа ҳәа инҵәон. Иаха ишԥаҟалеи уи, кәыцны ииа аума ииа анҵәо, иеи, абри адыгтәи аформа, аԥсуа аформа аа насны иа алҵит, иалҵит. Уи иахьа абри иагроуп ҳәа иуҳәо, унагәылаԥшт, сара сметод ала уахәаԥшлак, иԥсуа шьҭроуп. Шамахамзар, иԥсуа шьҭраны жәланы иҟоуп. Изхысҳәаауа, са сгәанала, абри егьи иҭыҵыр иҵегьы еиӷьхап, иҵегьы уи ириашоуқәагьы ыҟоуп, ахәыҷык ириашоугьы ыҟоуп, аха аҿыцқәа даара ирацәоуп. Сгәанала, наҟ-наҟ ҳҭоурыхҩцәа рзы, рҿар рзы аҳәатәы рымоуп, аргумент рымоуп. Уи мацара, наука, топонимик материал мариоума, ҽакоума, иара ҳхыҵхырҭақәа зегьы изҵааума, ақырҭуа жәытә, қырҭуа ҩыра инаркны, аперсидцәа, арабцәа, абырзенцәа, усҟантәи аамҭазы абри абжьаратәи шәышықәса рзыҳәан зегьы ирдыруа аԥсуаа роуп. Аԥсуаа рыӡбахә ауп ицо, аԥсуа ҳцәа ҳәоуп рыӡбахә шцо. Анаука усуцәа иҟарҵаша ыҟоуп, аполитикцәа иҟарҵаша ыҟоуп, ажурналистцәа иҟарҵаша ыҟоуп. Ажәакала, зегь хәыҷы-хәыҷы ҳзыҟаҵар, зегьы-зегь хәыҷык еидаҳкылар, убысҟаны ҳабӷа рӷәӷәоит, ҳҿахәы ҳҳәартә ҳҟалоит. Анцәа иџьшьаны иахьа аҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳаҷкәынцәа рџьабаа мыӡит, ҳажәлар ыҟоуп, ҳхәыҷқәа аҵара рҵоит, хәыҷык гәаҟрак, гхақәак ҳамоуп, ҳбызшәа хәыҷык иҳаҭәҳамшьо ҳалагеит, егьит, узызхәыцша, иҟауҵаша рацәоуп, аха уи зегьы еицаҟаҳҵароуп. Аҳәынҭқарра иаҵагылоу аҿар ирабжьыжәгарц ишәылшои? Аԥсҭазаара қәԥароуп. Дасу иԥсҭазаара, дасу ԥхьаҟатәи иԥеиԥш дазықәԥазароуп. Аӡәы дыргылаҩзар ҟалоит, аӡәы наука усзуҩзар ҟалоит, аӡәы ҽаџьара усзуҩзар ҟалоит, аха дасу иҭыԥ аҿы. Хәыҷыкгьы иахьгьы хамшҭроуп, аха абри азеиԥш аҿы илагала ҟазароуп. Мамзар амилаҭ ҟалаӡом, мамзар аҳәынҭқарра азышьақәгылаӡом. Зегьы хәыҷ-хәыҷык ҳмарҭқәа ҳәа рҳәоит еиԥш, дасу ҳлагала хәыҷы-хәыҷык аныҟоу, насгьы есеиԥш зықәраҿы инеиуа хәыҷык дынхьаԥшны, акры сылшама, акры ҟасҵама, ҳабаҟаз, ҳабаҟоу ҳәа ҳазҳәома? Ус иуҳәо, узызхәыцша рацәоуп, аҿар рыԥхьаҟа аԥеиԥш бзиахааит, са сгәанала, реиҳабацәа, рабдуцәа, рабдуцәа рабацәа ирылшоз зегь ҟарҵеит, иахьа Аԥсны зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп, ихаҳҵозар ҳхаҭа. Абри ҳахӡыӡааны, аамҭа ус баша-маша имариоу акы акәӡам, ахныҟәашьагь ҳақәшәозароуп, агәылацәажәагьы рацәажәашьа ҳақәшәозароуп, аполитикагьы иразазароуп, ишәазароуп, ауаа ирҳәо зегьы анынаҿ иҟарҵаӡом, иҟарҵо зегьы рҳәаӡом, иуҳәаша ауп, иумҳәаша ауп, ажәакала, зегьы ҳхы раӡаны ҳхы ныҟәаҳгароуп, ҳус аԥхьа игылазароуп, ажәлар рус. Ажәлар рус бзиахар, дасу ҳусқәагьы маншәалахоит, ажәлар рыхәҭаҷ, раҳхәҭаҷқәа ҳауп, ажәакала.